Hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki tēnei take, ko Hone Harawira, māngai mō te Rōpū Torangapū Māori. Tēnā koe, Hone. Kia ora, Scotty. Nā, e hoa, hei tā te Pirimia, e kore ngā ture o tēnei whenua e raru noa, e paku rerekē noa rānei i tēnei kawenata. Tō whakautu ki tēnā? E hoa, ka taea ngā kōti o Aotearoa kia whakamanangia i wētahi o ngā wāhanga o te kawenata nei. Ā, mā tērā, ā, ka whakaturengia a tōna wā. Tērā te tūmanako, ā, tautoko ana au i te kōrero o Aroha tērā te mahi kia muia tātou i tēnei wā. Mm. Hei tā John Key anō, Hone, he tohu noiho tēnei kei te tautoko, kei te manaaki hoki a Aotearoa i ngā tika tangata whenua. Mehemea he tohu noiho tēnei, he aha ngā hua ā-tinana ka puta ki te iwi Māori? E hoa, e ōrite ana tēnei kawenata ki te Whakaputanga o Aotearoa me te Tiriti o Waitangi. E whakatakoto ana i ngā tikanga, i ngā kaupapa, ā, mā mātou hei kerēme whenua, mā mātou hei kerēme mō te reo me ngā taonga katoa o tō tātou ao Māori. Ā, tua atu i tērā, mēnā e tika ana te kōrero kua koretake te kawenata nei, He aha te take i tino pakanga mai te Tari o te Ture kia kaua te kāwanatanga e whakaaetia? Nō reira, he kaupapa nui tēnei kawenata. Me tō whakapae ka noho pai tēnei kawenata nei ki te Tiriti o Waitangi me te whakaputunga o te rangatiratanga o Aotearoa? Ō ai, ō ai. Ā, hei tautoko i ngā kaupapa o te Tiriti me te whakaputanga, ā, hei manaaki anō hoki i ōna āhuaranga katoa, Ā, tuarua kia whakawhānuitia atu ā wā tātou take kia kite ai tātou te ao Māori, ā, kotahi anake te huarahi mō tātou katoa ngā iwi taketake puta noa te ao, ā, tuatoru kia kite ai he huarahi anō ki te United Nations mō mātou mēnā e kore te kāwanatanga e whakaae ki ngā tono o te ao Māori. Te mutunga iho, Hone, e kore rawa tātou e kite hua ā-tinana i tēnei kawenata, nē rā, i tū atu i te tohu ngutu kau noiho nei a te kāwanatanga me tā rātou kī, āe, kei te tautoko mātou, engari, ā-ngutu noiho tērā tautoko a rātou, ā-tinana, engari hoki mō tēnā, nē rā. E Scotty, i tērā atu i te tau 2007, i haere, i haere atu au ki ngā wāhi katoa o te, o te motu kia kawe atu i tēnei kaupapa kia whakawhānuitia atu te kawenata o ngā iwi taketake o te ao. E tautoko kaha ana ngā iwi whānui ki tēnei kawenata. Tērā te tuatahi. Tuarua, tō rātou tino hihia kia whakamanangia. I tēnei rā, ā, kua whakatūtukitia taua kaupapa. Nō reira e tika ana kia mihi atu ki a rātou kua mate atu i te kawe i tēnei kaupapa, a Dame Mira Szazi, a Eddie Hāpiti Murchie, a Alec Kaihau taku hoa, me wērā anō e ora tonu ana taku tuahine a Hinewhare, a Aroha Mead, a Nane Coleman-Hinnick, a Moana Jackson, a Tracey Whare, a rātou katoa. E tika ana kia mihi atu tātou ki a tātou mō tēnei kaupapa. Tēnā koe Scotty, kia ora tātou katoa. Kia ora Hone, tika hoki wēnā mihi āu e, me ā mātou mihi ki a koe mō tō whakawātea mai i a koe i tēnei ahiahi. Kia ora rā, he rā nui, he rā nui.